Djadomingo mainta un accidente fatal a keda registra na Cerro Colorado, unda lo mester tin varios persona y tambe un baby cu no ta dunando señal di bida. Aki ta trata di un Nissan Skyline y un Chevrolet color cora. Vocero di Cuerpo Policial Lito Laclay tin e siguiente informe di e accidente fatal aki. En berdad un tiki prome cu Josnor Mel ta dentro via Central Post cu tin un accident frontal aki un bisa den prome ke bocht di Cerro Colorado. Mesora cu patruya yega ter plaatse ya Central Post a haci prome melding caba cu practicamente tin tres tres persona cu no ta duna señal di bida. Di cual nos wak nos tras ora aki tin dos mayor di edad y un practicamente un baby tambe cu un rato pasa Doctor de Cuba a constata morto. Dus Josnor y 28 Doctor de Cuba a constata morto di tres persona. Si mi no ta kiboká, tres persona a wòrdu hibá ku máksimo urgensia pa hospital, di kual un di nan lo ta krítiko, ku mi ku papia ku di kolega den ambulans. Dios laga ku tur kos bai bon ku nan i nos logra salba e restonan ku a bai hospital. Shete, ocho i nuebe. Dus moto number shete, ocho i nuebe. Lamentablemente siman pasá nos tabatin number seis na Waterfalls Boulevard i esaki nos tin Shete, ocho i nuebe. Wak, e no ta algo fácil. Forsa na e famia na e momentonan difícil aki. Anos di Kuerpo Polisial nos ta zòrg pa e slachtoffer take care di nan. Nos ta zòrg tambe pa, por ehèmpel, nos koleganan di Kuerpo Polisial lo tin un opvang pa nan. M'a papia ku koleganan di brandweer ku hasi un tremendo trabou. Ya, lastimamente ku ora ora nan a bai over pa habri outo ya no tabatin señal di bida. Dus tur hende a hasi nan máksimo esfuerso pa atrobe purba salba bidanan. Esei ta nos tarea akinan. Lamentablemente tres bida nos no por a skapa y cu Dios poder si nos a skapa e resto cu ta a yega na hospital. Si, awor aki si bo wak bon e departamento tecnico di cuerpo policial cu ta aki nos na man robes di nos ta bezig ta haci e medinan. Mi por bisa tambe cu e chauffeur di Skyline a na a teste pa loke ta alcohol. Probablemente lo e investigacion mester saca afo precies kico a pasa. El a test positivo pa alcohol. Cuanto alcohol den e curpa si mi no sa. Si bo wak bon, bolbiendo bek, BFTO ta bezig ku e midimentonan konhuntamente ku e departamento di tráfiko, un djis e fiskal ku ta bin ter plasa ku enkele ta leider di e onderzoek aki ku ta bai definí kiko lo bai pasa, kiko a pasa presis, ken ta fout, ken no ta fout, esei ami no sa awor aki, investigashon mester saka afó. Úniko kos ku mi tin awor aki, un nasi 86, un 87, e baby mi ta kalkulá rònt di tres aña, esei so mi tin awor aki, nos ta bezig ku e familiarnan pa pone nan altura, famway. Ta e úniko ku mi tin awor aki. Mi no tin e nòmbernan kompleto, mi ta laga slachtoffer hasi su trabou, pone e famia kompleto na altura i despues mi ta mi ta saka e nòmbernan. Lamentablemente dos ruman muhé si esei mi por bisa i un di nan e baby ta un di yu di un di nan. Manera por wak riba imágennan, por tuma nota di un aksidente frontal ku basta daño material. Di manera bosero Lito Laclay a indiká, e shofer di e Nissan Skyline lo mester ta bou di influensia di alkohòl. Polis di tráfiko huntu ku departamento forensiko i tékniko di polis lo hasi nan investigashon pa saka afó presis kiko por a sosodé. Nos di Telenoticia y Telearuba ta manda un palabra di condolencia na e famia di e fayecidonan. Djadomingo mainta pa mas o menos seis or y cinco, central di polis a keda informa cu un persona lo a haya problema di un pool na un kas na Palm Beach. Un ratu despues ku e promé melding, a drenta un otro melding for di hospital ku a trese un mucha hòmber ku no ta duna señal di bida i ku aparentemente a hoga den pool. Mesora sentral di polis a despachá un patruya di polis pa hospital i aki seis ora i 42 di mainta, dòkter a konstatá morto di Daniel Perez, nasí na Aruba di 24 aña di edat. Momento ku e agente polisial a yega na e dicho kas na Palm Beach, a tuma nota di varios bòter di alkohòl indikando ku tabata tin un fiesta. Reshèrsnan di Distrito di Nòrt i Departamento Tékniko di Kuerpo Polisial a presentá na hospital i tambe a bai na e kas na Palm Beach. Debí ku tin informashon ku e hóbennan aki tabata hasi huega di ken por a wanta rosea boi awa. Rishersnan i Departamento Tékniko di Kuerpo Polisial lo hasi nan investigashon nesesario ku e kaso aki. Djadomingo mainta na nos hermana isla Kòrsou, Kuerpo Polisial di Kòrsou a keda informá di un hòmber bentá banda di kaminda sin señal di bida. Nos koleganan di Telecuraçao tin e siguiente informe di e suseso aki. Ta asina aki ku aproksimadamente 33 minüt pasá di shete, sentral di polis haña un notifikashon ku lo mester tin un hòmber drumí kantu di kaminda ku no ta dunando señal di bida. Nos a despachá nos unidatnan na e sitio, a yega akinana en bèrdat a konstatá un hòmber i un tiki mas leu nos a konstatá tambe un baiskel kantu di kaminda i tambe nos a mira den e sitio ku tin markanan di brek ku ta indiká ku posibelmente lo por tabatin un aksidente a tuma lugá. Dòkter di polis a konstatá morto kuarto pasei nuebe awe mainta, anto na e momentonan aki nos ta full swing ku e investigashon. E persona aki ta un siklista profeshonal òf ta un hende riba un baiskel partikular? No, na e manera ku mi ta mir'é bistí no por ta trata di un siklista profeshonal. Osea no tin niun aksidente registrá, CRS, nada den ora di mardugá ku por len ku e kaso aki. Te asina leu ku ta konosí esei no ta e kaso. Un hende hòmber ta trata di dje tò? Ta trata di un hende hòmber ku te na momentonan aki nos no a identifiká ainda.